аатым Алексей Нахов Николай Нифонтович Каратаев аатынан Тааһар орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэбин. Иван Гоголев Хохочой Хохочой күөл түҥ тыатыгар билигин да суор кыланар. Оо, хара суор, эн комсомол уоттаах хаанын испитиҥ дуо? 17-лэр эрэ этэ, эмискэ хаар кытарбыта, 17 дьол кэхтибитэ, 17 сор ааҥнаабыта. 17 ай дуораана ыҥырар түүн тыа кэтэҕэр. Суохтар, суохтар бүгүн манна, 17-ни ааҕар кэҕэ. Ыраахтан 17 түннүк ыалдьыттары ыҥырбат дии. 17 чуор куолас сүҥнүк өстөөх өһүн умнумаҥ диир. Сүрэхтэрбит ынчыктыыллар 17 оспот баастан сиргэ суостаах хохочой баар. Суор кыланар хаан.